Nah, cara pijit bayi yang lagi batuk, lagi sakit dada. Pijit ini bisa mengurangi rasa batuk pada anak-anak. Ini kita pijit di bagian punggung, dan anak ini terasa enak saat dipijit. Sakit badannya, Dek? Sakit badannya, anak? Sakit? Enak pijitnya? Enak? Inilah di sini titiknya, titik yang sangat enak sekali. Enak di sini, Dek? Sakit? Oh, ini gitu. Inilah namanya Ade Mirsa Abkori. Kalau di sini sakit, Dek? Nah, sakit di bagian ininya? Sakit? Enggak? Di sini? Di sini sakit? Oh iya. Di sini bagian yang sakit. Kita pijat langsung, guys. Ini bagian sakitnya di dada, batuk-batuk, hingga nanti akan sembuh. Sudah diambil rapot sama ibu guru kan? Di dalam tas kemarin udah taruh kan? Sudah diambil. Makanya sudah diambil.